no screenshot no neng YouTube YouTuber YouTube sih Bang Iwan menang screenshot no orang screenshot screenshot itu oh, jangan lupa screenshot apa YouTube itu ya screenshot screenshot cok screenshot subscribe Ada satu tegukur ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Udah deletok guys. Oh, angin ya guys. Oh, kena guys. Kena guys. Oke guys, kita ambil jatuh jauh ya. Oke guys, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya berburu lagi ya guys, berburu tekukur ya guys. Saya tadi udah shot 3 kali ya guys, udah shot 3 kali, tapi apes banget guys. Saya cari nggak ada yang ketemu guys, 3 ekor. Aduh, mungkin belum rezeki guys. Udah basah kuyup nih guys, basah karena masuk nih perkebunan singkong. Basah ya guys, masih pagi soalnya semalam habis hujan ya. Oke, saksikan terus, semangat. Iya, kena guys. Oke, alhamdulillah kita ambil ya, langsung kita ambil. Di pohon itu guys. Oh, ini dia guys, jatuh di bawah. Alhamdulillah ketemu guys ya. Aduh. Alhamdulillah ketemu. Oke, lanjut guys. Anginnya guys. Oke, coba kita shot ya.
guys, satu guys, kita ambil. Oke, kita ambil poinnya guys. Akhirnya guys, ini luar biasa ya. Kita ambil poinnya di bawah itu guys, jati kering. Bunganya ya guys, saya kira cuma ada 2 tadi guys, ternyata ada bunganya. Ini guys, saya kena guys ya. Oke, ini menitnya. Lanjut. Tuman! Kerja banyak kaya orang kerja benar. Gagal kamu kerja benar. Picak ke matamu. Cok dadan. Mantap. Nah, satu guys, kita ambil. Ada dua guys ya, ada 2 ekor. Ya, kena 1 guys. Ya, kena guys. Ya, alhamdulillah. Dua ekor ya guys. Oke guys, kita ambil.
di pinggir sungai ya guys. Tuh posisinya di sana, ruak-ruaknya. Sambil arah pulang tadi nengok-nengok di sini, ngelihat ada ruak-ruak guys. Tuh, ini motornya di situ. Oke, kita ambil ya guys. Alhamdulillah poin ruak-ruak 2 ekor. Oke, kita ambil. Dekat ya. Ruak-ruaknya ada di sini. Jadi sudah dari atas jembatan sana. Oke, coba kita tarik guys. Mudah-mudahan ketemu ya. Oh, oke guys. Oh, lihat guys, bekas banjir. Oh, ketemu guys. Alhamdulillah. 1, 2 ekor guys. Alhamdulillah. Ini guys ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah ketemu. Alhamdulillah ketemu. Oke, lanjut guys, langsung pulang aja. Udah siang juga, cuaca juga tidak mendukung guys, anginnya sangat kencang. Oke guys, terima kasih sudah menonton, semoga terhibur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.